Sanibona, igama lami ngu-Amatula. Sizokwenza islope somugqa wesithathu. Lana bathi thola islope somugqa ondlula kuma-ordered pairs u-7, -1 no-3, -1. Manje-ke ithi ngivele ngenze igraph esheshayo yalokho ukuze sizobona ukuthi ubukeka kanjani lo mugqa walama coordinates lawa abasinike wona laphayana. Ngakho-ke igraph yethu izoba kanje. Sidweba nje igraph. Sifuna ukubona lama-point, sizoqala ngaleli 1 2 3 4 5 6 7. Uno-7, x wethu ngu-7 bese u-y ungu-1. Ngakho-ke ipoint lethu lizoba khona la. Coordinate ngu-7, -1. Lawa ma-y-axis. Kuma-y-axis wethu sino ipoint lesibili ngu-3, -1. Ngakho-ke na ama-negative aka-x angapha 2 3. Ngakho-ke na u-3 uzoba lana bese u-y wethu uba ngu-1. Ngakho-ke na izoba lana ipoint. Masihlanganise lama-point womabili, umugqa wakhona uzohamba kanjena. Manje lana sicela ukuthi sithole islope salo mugqa. Islope ukulinganisa komugqa, sona sichazwa ngo-slope, ngoba islope ukulinganiswa komugqa iloko sichazayo, kodwa sichazwa ngo-slope olingana no slope ongu-rise over run, gijima, bese-ke noma ushintsho luka-y divide ngoshintsho luka-x, noma enye indlela ngu-m. U-m ushintsho luka-y uzoba ngu-y2 osusa u-y1, bese-ke ushintsho luka-x kuba ngu-x2 osusa u-x1. Lezi izindlela ezahlukene ze-slope. Uma ngigijima kancane ku-x bese ngiyanyuka kakhulu ku-y, lapho ngizobe ngine-slope esiphakeme. Uma ngingashintsha islope sami siyoba phansi njengalesi. Uma ngishintsha indlela engikhuphuka ngayo nendlela engigijima ngayo, islope sami sizoshintsha sibe phansi njengalesi osibonayo lana. Ungasebenzisa lokhu noma lokhu ukuthi uqale ngakho. Masibuke ukuthi singaqala ngakuphi. Ngibhale ama-coordinates walana walo point leli bengingawabhalanga. Lana singaqala khona ngo-3, -1. Uma ngisuka ku-3, -1 ngiye ku-7, -1. Ushintsho luka-x lana lizoba ngubani? Ngizobe ngigijime kahle ngoba ngisuka ku-3 ngaphelela ku-7. Manje-ke lana ushintsho luka-x lwami lungu-10, njengoba sengibhalile ukuthi ushintsho luka-x lungu-10 njengoba ngigijime ngawu-7 ngisuka ku-3. Ngakho-ke ushintsho lungu-10. Bese-ke ushintsho luka-y, ushintsho lwami luka-y lana lungu-0 ngoba uyabona ukuthi u-y asinaye lana. Umugqa lona ungumugqa oqondile kanjena. Ngakho ushintsho luka-y lingu-0. Ngakho-ke lokhu kuzobukeka kunjena. Sizokubhala kanjani ukuthi u-x ungu-10, ushintsho luka-x lungu-10, bese-ke ushintsho luka-y lungu-0. Lo mugqa lona ungu-0, lokhu kuqondile. Islope lana ngu-0. Manje-ke masisebenzise lezi ezinye ukuze sibone ukuthi ziyasebenza nazo na. Kodwa lana islope sakhona singu-0. Masisebenzise lezi-ke ezinye ukuze sibone, njengoba ngishilo ukuthi lena indlela ezahlukile zokuthola islope
lo ukuthi ushintsho luka y udivide ngoshintsho luka x, noma loya y2 osusu y1 no x2 osusu x1, indlela eyodwa yokufuna islope. Manje ke masizamele enye indlela sibone ukuthi sizothola sona islope esifanayo esingu-0. Manje masiqale ngaleli phoyinti size ngaleli, sinamaphoyinti amabini engani la, sinamaphoyinti amabini, sizosebenzisa wona lawo maphoyinti. Sothi lena x1 lo x2 lona y2 sizowabhala kanjena ke lamaphoyinti lawo ukuze ubone. Ngakho ke lana siqala ngobani? Siqala ngo y2. Ngakho ke sizothatha u-1 wethu, bese ke y1 wethu ungubani? Ungu-1 naye, bese ke senza u-x wethu ungu-3 osusa ungu-7. Ngapha u-x wethu wokuqala ungu-7, bese ke lokhu okula phezulu kuzosinikeza yena u-1 ohlanganiswe no-1, bese ke la ngaphansi sithola u-10, bese ke kuba kanjena, kuba ngu-0. Uyabona lana ukuthi kuyafana nalaphayana. Isizathu sokuthi sibe no-10 lana isizathu sokuthi sibe no-10 lana no-10 laphayana yingoba siphambanise amaphoyinti esiqale ngalo laphayana, lana sigcine ngalo. Yingakho yingoba siphambanisa amaphoyinti, yingakho la kuno-10 laphayana engekho u-10. Kodwa ke lokhu noma kuno-10, kodwa siyazi ukuthi islope sethu singu-0, futhi lana ushintsho luka x ke lana uma sesiphambanisile kanjani liba ngu-10, kodwa u-y lona yena usengu-0 kanjalo, yena uyohlale engu-0. Sesiqedile. Phinde futhi udownloade ama-video noma imboniso yaka-ClickMaths.